Ukayena. Sala fihla mo asenga opela. Tloga ga o speaker o emele mo. Bo magolo. Tsamang le leboga ga le fetša le boemo. Nna re tswere tšhofa. O motse ya tšee bo magolo a tswa ba lebogiša ka mokgwa o le tsebang ka bona bo magolo nna re tswere iswele. Ka re ba lapile la ba bona gore le go bina go apara.
na le bothata mabapi le tabeng ya bana ba gešo gobane tatemogolo wa lla go tswa lelokong la ga botate o re bana ba gešo ba thwasitše mara yena ga a tsebe ge bana ba ba thwasitše ka lebaka la gore tatemogolo gore bana ba ga ba bolele le yena koko bana ba ga ba ya thosong tsela ya bona ya go tswa ka gae ke bile ya mokhutamang o ba begile go mang go tata go bona wa ka bae ngwana ba ya thosong re dira jwala ka jwala mo re bo dirang re phasa badimo ba ga bomme re phasa badimo ba ga botate lebaka e le le ngwana ga a sepele le modimo mo teng gobane ngwana o belega ke monna le mosadi ngwana o goba ka badimo ba botata ge lebaka bommaga bana ba gore dilo tsa bona di seke di a loka tatemogolo gore go na le bothata ba pelaelo badimong mabapi le tabeng ya bana ba ge e be ba sepela ba ya thosong tatemogolo gore bana ba ka balla jwang ka bongaka nna ke se ka botsa nka ba botsiša potsišo ga itsedi o swere ke mang e be e le ngaka ga botse ke tsebe ka gobana ge ke botsiša mokgekolo go nna tshwenyago ke mama o le yena a mo tsebe o tshwenya mmama yena o fo gola a tseba gore o ne le motho wa gabe e le gobane o roba le senagelo go bea sena bana bane o tsogela mo godimo ke tlo go botsa nto nngwe sese ka dipheta pheta e tala ye o e apereng e ra gore ke no re ke robetse bošego ke le ka bona ke etswa ke sepela ka thaba ge ke sepela ka thabe ka bona ke tsamaya ke topela pheta tše tala mokgekolo nka pešetšona mo molaleng a mpotsa gore yena ke pheko ya gabe mogala ka yone ke gopola ke tshwenya ke badimo ke le thosong ka Witbank ge ke wa badimo kua ga komane ba galabe ge ke fetša go wa kare nna ke swere ke pheladi ba gešo ba re pheladi ga ba motsebe ke tsere maikarabelo a magolo mabapi le tabeng ya go nyakana le modimo wa ka go fitlhelela ke mokebeya gore modimo wa ka o kae a ba mpotsa le gore ngwana ka sepela ku polokwane o ya go nyakana le dipheko tsaka tse di beilweng mo tatemogolo wa bang a ntšha dikoma gona ke sepetse leeto leo ka lebaka la gore nka sebelela le mokgekolo ke sa motsebeng ke tswa ko o ka go nyakana le mokgekolo gore dilo tsaka di tle le kgone go bulega di be gabotse ngwana o tshwenya ke mokgekolo go tswa letlhakoreng la gabo mogolo ga gabo mme go bua e leng gore o alla gore bagalabe ga ba kgone go bolela le bana ba mabapi le tabeng ya gore bana ba ba tswa go tšea badimo ba ba tsentšha ka gare ga malapa a gabo bona mola bagalabe ba ba nyaka go ya metseng ya bona o latile badimo ka taelewa re no dira jwala re dira jwala jo ke mokana rato ga re begetše mo gae ra nyaka tuku e šweu ke moka ka fitlha kua ka bolela le bona ra phuthela ka tuku e le šweu tlapalela ke poletšego le bona ka re ke ya ba belega ba koriba e ba dule nna ka lapeng la mosadi gore ba kgone go nneta a ko go botsa nto nngwe ka badimo badimo ga ba tswe diripa lapa le le ka se tšea badimo le lela la tšea badimo le lela la tšea badimo le lela la tšea badimo ene go ya go tšea modimo ge re tšea modimo go nyakega batho ba maswanedi wa go eta rakgadi malome bagalabe ba kgorwa mmogo le bakgekolo ba kgoro ngwana na nnoši ya ka sebate badimo a taba tšea babi ya ka gae gobane mogalabe ga a tswe ripa tše pedi ka lebaka la ga le motšea kua le motšiša ka mogare ga lapa la setlogolo re dia bothata go na le ntho se se bitswang go gatiša badimo ka gare ga lapa le ba tsebiša lapa le le ba le dulago ka gare ga lona re a phasa re na le bagoro ra go tšea mogalabe ra mo gatiša ka mo a tseba lapa le la gage a fetša ra mmušetša morago gore bana ka mokele ba mo phasa ba tsebe gore tatemogolo wa bona ba mo phasa kae jale wena boso wa swanela go tšea maswika kua a e leng gore ao a na le lemitla ge le swere go letšwa o le tsentšhe ka gare ga lapa e le ge o tšea tatemogolo wa go mo tsentšha ka gae o tlile go go batla tabeng ya medimo ya bana ba koko ba swanetse ba nyake pudi bana ba ba hlapela tatemogolo wa bona lesusune e leng gore le gona mo go bona re kua re tlatso ditaola gore lo tša bona di tle di kgone go loka di be gabotse why ke bolela so bana ba ne mekotla ya dipheko ngwana mollo monka ne mokotla ya dipheko ka gare ga pheko tša gage santse go ba le dipheko tša tatemogolwane wa moswaring a mo tlišitšeng mo o nkwele ke reng koko
ngwana o swara ke modimo o emeng e le ngaka ge re kry-a gore dipheko tša modimo o di latlhegile re a di tlhama re tsoša sekhwama se seswa sa tatemogolo gore se be gona gore bana ba tle ba kgone go kry-a dipheko jale taba ya bosesi go dilo tša bona di seke di a bereka meleko e gona mara le taba ya bošaedi ba go phasa ge ba ya thosong e gona taba ya boraro ke gore ba ka se šere dipheko tša tatemogolo o ba mo kry-ileng a le gona ba di tsentšha ka gare ga dipheko tša bona gobane go ne go ya go topa pheko semmušo ntle le gore le le bana ba motho le šerelane dipheko onkwele koko sesi onkwele sesi ngaka onkwele le a tseba gore dipheko di a hlatswa le a tseba gore ngwana ga ya go tšea pheko o dira modiro ga gabo a tla tšea pheko semmušo a fa le mogalabekudi go leboga pheko ke jale lena le ditšeriwa yena ke a swa ke ya tablela manta waka ke a swa one koko bana ba dipheko ba ditšeriwa tša mogaladi ga tša mogaladi dipheko a le gona ba di fatetse ba di bolokile ke ba gabo go šetse kgagatše ge ke bolela ka pheko ke bolela ka kgagara ao dikgagara di gona nna bana ba ge ba tšhela ba aba dikgagara tša mogalabe ba di amile jwang ge dipheko tse di sošala ke ya pela dikgagaratše nna ge ke ntse ke thaso ke tsenetse ke rute ditaola ampele ditaola tša mogalaja go tswela pele ke ruta ka tsona tša papago ge ke ntse ke ruta ka tsona le ke boa gae nna ka tlhama jaaka tse di leng gore kua ga mogalaja ka motopa ka šia dikgagara tseo ge ke di šia e la gae ya thasong ditaola tšela le ena a tswela pele ka tsona a ruta ka tsona kua makeng nka mokgwele go bantelele sekela ka bona le rile bošaedi bo bogolo le ka serelane ya go thosa ka moka ngwana ya go kuka sekhwama sa mogalaba ya go thosa le sona a re ga a boa ola ga a swara ke badimo a kuka sekhwama sa mogalaba ya go thosa ka sona bušetša pheko tšela ka moka ka mola gare ga mokotla ola ke tlo tla kua ga gabolena ke tlo bina kua ke tlo letlhatso tša pheko tšela ngwana o e leng gore o tlio topa pheko tša mogalabe ke bana ba lena le ka sesware ke tata go lena ga go kgonagana goba ke bolela maaka dingaka ngwana a ka sesware ke tataga ene ngwana a ka sešele pheko tša papaga mohlankelo wa bala mo botiisetso a ba detoka go topa pheko ka mona maybe ngwana wa bona goba ngwana wa bona so pheko tšena di santse di bušetšo tša mogalabe di dula gabotse and then taba ya mogalabe re ya go ilokiša go ne le poloko ya ngaka se batho ba bantši ba e tsebang mara e tla ba thuto ya tšatši le lengwe mara ga ke fe koko gannyane koko ngaka ga re e boloka ga re e boloke le dikgagara ebile ga re e boloke le dituku tša gage ka moka le mašoba ka mokana ga ona ra mo thutelela le dipheta ga ngaka ga e boloko jalo ngaka e ya boloko re ka no mo fa pheko e tee goba pheta e tee ya sepelang le yona fela ga e le tše dingwe di a beiwa di a emela go hlatsiwa ga botse ka bongaka gore ngwana o mongwe a tlo tsošang bongaka bo ge tatemogolo goba koko ga ka re o nyaka pheko mola a kgone go kry-a pheko goba pheta onkwele koko ngwana o a bona ene ngaka ga ge nka sere ga ya di ya tsona ngaka ga ge e berekile ka mokgwa e ka kgonang ngwana o hlokile tlhahlo ya family o hlokile go gahlantšhwa le badimo ba gage nna nka se motho a sešhe gape ke tlo mo fa tsela ya gore o tshwanetse gore a direng gore dilo tša gage tša badimo ga e di kgone go loka di be gabotse sese o a bereka empa batho ga ba tsene gabotse a ilole pheko tša gage dilo tša gage di loke di be gabotse kua gae koko ga gago ke santse ketle ke kgone go lokolola ngwana wa gago roke o e leng gore o kethaone le yalela le nyaka go bona a itla ka gare ga lapa lebitenna constance re santse retle re tle re tswalele moleko wa makgwa e leng gore a hlaga ka molagae a hlaga ka mokgwa moleko o mogolo wa maoto re lebelele moleko o dijang wa batho ba ba o epetseng ba nyakang go bona ba le fetša ka maoto ka mokana ga leina dingaka tša gašo ke tlo ta
kua gae nka se le fe ditaba ka moka go ba ditlhare ka moka mo mara se ke le tshepisang gore mo kgweding e thomang ke tlo tla kua gae ke swere ditaelo ke tle ke bona re nna le lena re ka thusana jwang mara ke nyaka go thusana le lena ke ne le mangaka a lena o nkwele koko o ne potsišo ga wa phodiša ka gae ke a leboga ke romile banna gore ba e ka kua ga mašifane maabane bosego re bina mo badimo ba romile gore ye kua ga mašifane go na le dilo tse di leng gone nke le tleng le tsona le dibeng nkedi ke bulela molanke
maobane ge ke be ke bolela le bagamašifane taba ya mabotlelo ke ba boditse ka yona ge ke bolela le bagamašifane ga mašifane go tsogile mokgwa ba go loišana kana ga gone molato batswadi ba ka ga le loišana e re nna ke eng ka malapeng a lena ke ye go bona gore go na le eng e tlholang gore ka kua lapeng la ga mašifane go tsoga go loišana ge re be re bolela le bagalabe maabane ba re file polelo ya gore go na le lebotlelo le le swerego madi a e leng gore a tlio berekana go fetša batho kgorong ya gabo le na le lebagamašifane nkedi o ka yena o ba sepetse le bankedi batamela mo ganyane motswalo ka nkedi dilo tše ga di a felela di a šoka o ile ka borone bagamašifane le be le le gona ge nkedi a epolola dilo tše go be go le mang be go le ra ngwane o kae ke nyaka motho a beng a ne le yena a bone nnete ga di epolola dilo tše alright ke nyaka o tseba re le le tswile ga mang le tswile ga mang le ke mabotlelo a mabedi šire o mo o le ngwana ga dilo tše di apolola alright nkabe ke nyaka go e netefatša ke gore tate a tlatsa e le gore nnete o wa ditsela gore e se ka ba o ka renkedi o tsamaile a swere dilo tše a fitlha kua di epolola ya ba o kare o ria ntho le ebitšang maselamotse ke netefatša ka mehla le ka matšatši go bontšha gore dilo tše di tswileng ka gae ba ka gae be ba le gona ge ba di bone ge di epololwa ba ka gae be ba le gona ge e le gore dilo tše a ba di bona re di nyakišiša re tsebe gore di tswa kae jale dilo tše di tswa ka gae tate gore ba sepela kereka masanjong ge re epolola ka motseng go ne ntho di e berekišang ge e le gore ka mogare ga lapa go na le pheko ye e seng gabotse e tlo e ntšha e ka se itlogeng e ka ba ya kereke e ka ba yang e ka ba e tlile ka moruti go bangaka ntho e re e berekišang go epolola ge e le gore go na setlhare se se seng gabotse e ya se ntšha e ka ba taelo e ka ba setlhare e se ntšhetša molaleng ka moka o shota setšhika ke nyaka go tlhalosetša ba ga mašifane se sengwe mabapi le ditaelo tše ke kweleng kedi a re le lengwe lebotlelo le tswile ka lapeng le lengwe le tswile ka thoko ka gore ke lapa le le teng mo letswang ke malapa marang gore ba tamele motswala re nyaka go kwešiša taba ya mo gobane nnete ba gešo bophelong bana ba motho ba kgona go bitsana balobi mara e se ka go rata ga bona e le ka go rata ga dira tše di berekileng dilo ka gare ga lapa gore lapa le le tletlana tate mogolo gore mabotlelo wa tseba lena koko le a tseba sala e ka neng ka kua gae mabotlelo e fa mama ka mola wa tseba wena mama le agile ka kgoro ge tse di beiwa lena be le segona ya mo go ne taba mo go na le taba ke sa emetseng kedi ke nyakang patamela ke kgopela ba ga letoba ke nyako tswa ke fokotsa direto tša bana mo ke nyakang kedi yang patamelatle mo taba e gona ga re dula ka kgorong o santse ga re bereka kgoro re tsebišaneng re botšaneng gore le go sasa tša go swana le tšege ditšwa re kgoneng go tseba ka gore ge ditšwa so ba bang ba sa di tsebe e tla ba mathata ke kgopela ba ga letwaba le ba se gona ke kgopela ba ga ke mang a latela letwaba ba ga senong
re a le kgopele ba bona ba ga le baba ai aua e ka se no ba shate ai ya ga motho wele ngwana o khutsitse le mone gore o gogile boima ga kaka aga mmontšheng gore le a leboga ka le ba baemang
Hola, Marisha. Presentó. That is amor. Bakashinyela baby. Bakamachimba kuhuka kukalamsela. Chokisikilisa kabukoshi. Tayenya mamuleku. Lematume. Akumba kuhuka. Kamansechuzo. Kawa apekarwa pedwe. Apedi wasoko diwe. Britibedi. Wana kitawa batiti wanaka. Kuchamuri. Unakawa ulaya mwanaka. Madonna watsinga. Bodona ntele babona kubana. Bathekele dijekalwala. Kufele kwa botsa ke bana ba ka tlhokomela. Ihole ke sa ka go bona. A ke shiwo ka go bona. Ba re ntela mathethe ka se. Ene ngwana ka ka go botsa bongaka o thega ditho. O tlo bereka ka batho ba mehuta. E ba le pelo be social worker, o ba e counselor, o be dilo tse ka moka. O bo tseba boshuana ba motho. Ka kanya ka go swana le papago. Ba di ba re shuba stara. Bo nna ke tswa ngwana ka boše na princess. Ba thotse tsego le radi princess. And I got Koshi, I'm going to say, when I do my campaign, oh, would you share a balance? Madisha, the Mama leg. And when this school sound, some of Mama Magaligula Sama, and one of the little Papa suit. I get it. 3,000, yes. Why not 3,000? 3,000 make your manaka. Emulator Katsena. Umutushi. Logo Kareka Semana. Omelete Lalubon. Wabatatola. Muleta Fall. I cannot see Lomanaka. That's the time I make it or anything. Ugula Hulele. Utontena Garao. Ustawa Barabatu. Magaya Tokyo and Uchina Jolo will I stop letting we have become out to Utu when no at solar or Masola or Runtani. The next Kunam, coming I know number some Kunami. And in Kasla to Kunama, it's a Kunama, low joy. But never should not get them. Level of Merko very good. Kisko sasa mtu mtu maswama watu wasinaganya kwa tamba wa pale. Wale watamba Maredi. Sorry, Maredi. Alright, pull out the lama. Bukan matonsela. Matonsela, baga matonsela. Cukup matamela, baga matonsela. Oh, cakap dulu, mana lah sekali. Kalau mau cakap ni
ka sa Shakela matonsela. Awa, kiri motho o tswa fa ku. O tswa fa le go no shakela. Ai. Malefo mbatamela ka pila malefo. Ya. Re batamela mo kubo. Stibo. Zama la eta bonlela malo khone. Chile uno plaga mo tafone. Showena ngwenya. Uno plaga mo tafone. Ke maze. Chile lo malo khone. Matonsen. Showena kunene. Angisaye kuzeni. Lesi siyabonga namhlanje. Lendlela yakho ewuyitale katheni. Sesisho kuye baba Mremi sisiyabonga. Chelete shiwo. Ya. Ka se twa fele go tšea tšhelete le ge ba re wa tšwafa Nga ke tsaka gae. go latela mang Ya, okay. Arbore. Tony. Ya. ba go tswa ka Bakersford ba re le ditebogo shili a ke di fetiše ka pela di ya go mang legasa ntšhebe a ka le ntšhebe o tšhela metsi ba le mo mašabela ntšhebe ba ga legasa šiba ba bešo ba thušitše ko wena ntšhebe gona re wena o le founu tša bonaka nna ke tlo ba founela mo bekeng ka ba botša gore ka mokgwa ke ba boditšeng ka gona re o thušana jwangake ba ga bešo tlhakelela ntšhebe nna re lebogalegoga ntšhebe monna ga gadi monna kolo ya ge le isepela ba ga bontšhebe e tlang legoga šilipa
denge le boka o tlogola msa bona mashuka go lemoga a disasosebele mna sele ka go lemoga ke badimile kethu mokuluethu na bophela gore ke mokana wa shishi ope majamda mnekethu nthubela mnekethu ko fitale mnekethu ntwa tseseka o mutori e ka so o ba ka so mnekethu ke ba le bata mra sesane o be go hlaya simrami na le nthubela dumalo mafu la ga le ke mphokolao o tlo nthushe go le o mra mnekethu Aya mnekethu ke mo rata go sereko siagana e no tshwale hlakela ai o tsena mang ariya baga fish abagai ngo hlakela ke dibo ke baga mang ke ba fisha ke bona ke fish
wa bontsha badimo ba rona gore se ba go kgethetse sona o se phethile ke re ke a leboga ngwanaka o re go fitlha gae o bereke mmereko o badimo ba rona ba go fileng yona ke a leboga banna ke leboga le ba be ba thusa bana makasi mo ka moka ke a le leboga go latela ba bongi motao ere bongi ga wena o ka lotlhekela ka mogolo o pita ere bongi Sigo.
Makulka. Ngiyathokoza mina. Thokoza kakhulu ukhalukethi imali engange 460. Lana siyathokoza. Sithi sibawa ukuthi uyasilana uchiye umusa. Ufanele abantwana lo mntwana. Ufanele abantwana uchiye umzabantu. Lapho basinikela inkomo basilobolele. Bamkhipha ugogo namasango azomfaka ngaphakathi kwendawo le. Yabathokoza bakamntwana uyumhayideni. Yabathokoza. Umntwana lo ubonile ugogo wakhe. Ngibonile-ke mntanami. Gogo ubuzele kolo. Kada kuthagisa namhlanje. Akuvulela unamasango. Akhanyisele. Mawela nomkhulu. Okhona kuwe. Mawela bobathathu abakhona mntanami. Uwe bakuvulele. Ufike emzini abantu lapha. Ufike wenza umkhanye. Uchiya abantwana bemzini wabavalela ngendlini. Waphuma wakhamba. Ungakayibawi nendoda kwakho. Ungakavumelani nayo. Wavumelana nogogo namasango. Wakhamba waza kwaMreni. Yabawa. Bawela kuthi nabo ngibethi izandla emzini lo. Bakwemukele mntanami. Nabokhokho nabomkhulu balela khaya. Bakumukele. Nawe ungabathali. Boyokuphetha. Ubonakale na ufika lapha. Into boyiphetha mntanami ufike uyibeleke. Ubahloniphe njengoba kade uvela ubahlonipha mntanami. Bemzini lapho uphuma khona. Ufike uzithobe njengoba bozithoba. Ungathi ngoba mina namhlanje bekhabo omkhulu kababa bangiphe ilifa leli abakuthiyele lona bekhabo omkhulu kababakho abakuphalona bakwamasango bakwaDumayo ukuthi na usala uphile nabantwana bakho kuye wami uzongenekile. Ngiyathokoza mntakamnawethu. Unyazwa akubone nalaphalele khona umnakwethu. Akubone mntanami. Akuvikele njalo kizo zonke izinto. Siyakuthaseni nje amehlo phezulu. Nalaba kade bangamqalisela zonqala. Banonqala nemkhambo yenu ke nje. Noma ukhamba lapha bazokuqala. Uzoba negama. Uzawuthola igama elitsha. Nawufika emzini le. Uzawuthola igama elitsha. Olithola phambili. Ufana nomakoti owendileko obuye simanje nakangena emzini uba negama ubayihlanganise emzini. Ya, asithokoza. Bathokoza bonke nebakwabungela bekhetha omkhulu bayathokoza. Ya. Ikhorume yokuthokoza. Ya sibokuchiya isikhathi singabethi abanye sesibaningi. Ngibani kusondele eduze abanye. Libantu abengikhazi abantu idongotsana mo apolitela nako. Mokulusale bongakhe. Thokoza. Ngithokoza umntwana engimbona namhlanje uma umntwana ephilile. Ngithi ngiyabonga. Ngibonga kakhulu ngoba lo mntwana uthwenyile. Ekubasihlupha ngokugula okuningi singazi ukuthi sizomethini. Manje sabonga-ke nathi namhlanje angene kilo muzi wabonakala umntwana namhlanje masimbona sijabulile phela siyathaba sithi manje mntwana wambelela lapho kade uhleli khona uzwelele umthetho endaweni yokusebenza.